aron re pen juva pathu mate Jandi Monda kepathu kebipon. Nihang Press Club abitung atum pen Japralangso jutang aklam along asap sovet sitame sai kacherapdun. Theso-ali KCS unit atum penta ingdeng 31 Zonal Karbi Youth Festival aphan kachesik kachedangpon. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Mirlin Ingti Katharpi. Tangte pini prime time birta angton pen arjupon-ik tha. Aron re pen juva pathu mate Jandi Monda kepathu kebipon. Borlangpher outpost keparlo Nailelong ahithi along amat aron re pen juva pathu mate Jandi Mondo akhela pangthekpon thekthe amonit atum pen kebipon. Lasonsi juva kepathu lata ison araki ahormulo. Hor, ganja, drugs detle monit aphan kapanohok mate kapavir ichot lapu kali. Lapen havar arlo lapuson thedung araki kecho abeha lapen juva kepathu ahongklam jongsi kedo pulo tangte havar arlo kachingthurji aphan akanahok thetanji pusi cheroktok arat atum pen chethanpon rinti. Lapen non akai along jongsi lapuson hamphang aphan kaheno dak ahormu jongsi law and order atum pen hamphang asong do-an atum langpon dingbomlang pulo tangte kevangji arni kopi kosonsi manji ma puta cheroktok arat atum pen chethanponthu. মালিক, আমাৰ লাইন ফুব না। নিয়ম নহয় ভাল। পাৰ্মিশ্যন আছে। পাৰ্মিশ্যন কাগজ আছে? হা? মালিক কোন হয়? মালিক কোন হয়? মালিক কোন? আপোনাৰবিলাক খেলি আছে যে? মালিক কোন হয়? অফ হৈ গ'ল ন এতিয়া? নাই, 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 কওক। নাই, নাই, বজাৰ ভিতৰতে আপোনালোকে এইটো জুৱা খেলা হয়, এতিয়া এইটো পাৰ্মিশ্যন নহয়, পাৰ্মিশ্যন নাই নহয়। এইটো আপোনালোকে কোনে পাৰ্মিশ্যন দিছে? এইটো নাই, নাই, কওক। এইটো কওক। আপোনাৰ নাম কি আছিলে? নামটো কি আছিলে? নামটো কি আছিলে? নামটো কি আছিলে? নামটো কওক। নামটো কওক না। আপোনাৰ নামটো? আপোনাৰ নামটো? নাই, আজি ফাৰ্ষ্ট অপেনিং, মানে আজি ফাৰ্ষ্ট অপেনিং। মই চাইছে আজি। 20 টকা পাব লাগে। পাৰ্মিশ্যনটো মানে আগতেতো কথা কোৱা আছিলে, গতিকে আজি মানে আজি অপেনিং কৰি চাইছে কেনেকুৱা হয়, নাই, এতিয়া চাইছে। নাই, কাগজটো অনা নাই। নাই, পাৰ্মিশ্যনটো পোৱা নাই, পাৰ্মিশ্যন লোৱা নাই। আজি ফাৰ্ষ্ট অপেনিং কৰি চাইছে কেনেকুৱা হয়। আজি অপেনিং কৰি চাইছে। অ। নাই, আজি ফাৰ্ষ্ট। নাই, নাই। চবে ক'ব পাৰে। কেঁচুৱা পোৱালি চবে ক'ব পাৰে। আজি ফাৰ্ষ্ট অপেনিং কৰি চাইছে মই। আজি ফাৰ্ষ্ট চাইছে। অ, বেলেগ দিনতো বহা নাই। এই দলদলি দনচুৰি বহাইছে, আমালোকে তেনেকুৱাতো বহা নাই। আজি ফাৰ্ষ্ট অপেনিং কৰি চাইছে দেই। কেনেকুৱা হ'ব, মানুহে নাই ইয়াতে। 10 টকা, 5 টকা একো নহয় আৰু। দিগদাৰ চিষ্টেম আৰু। আমিতো আজি ফাৰ্ষ্ট বহাই চাইছিলোহে। হ'ব নে নহ'ব? হা? নাই, যদি অৰ্ডাৰ নাই। আৰু অৰ্ডাৰ যদি থাকে, কাগজ দেখাই দিব, হৈ যাব। নাই, যদি আমি তাতে বলাংপা থানাত যদি গৈ পেলাই যদি অ চিৰ লগত কথা কৈ পাতি পেলাই যদি পাৰ্মিশ্যন কাগজ যদি আনে, তেনেহ'লে আমি কাগজ দেখাই দিব পাৰিম না। সেইটো কাৰণে কৈছো, অ। সুধিছো, পাৰ্মিশ্যন আছে নেকি বুলি সুধিছো। পাৰ্মিশ্যনটো নাই, কি মিছা ক'ব? আজি অপেনিং কৰি চাইছোহে বিনা না। পাৰ্মিশ্যনটো নেখেলে ন এইবিলাক? হা? খেলিব নাপায়। নাই, বিনা পাৰ্মিশ্যনটো নবহায়, আমি জানো। আজি মানে প্ৰেক্টিচ, মানে আজি এনেই চাই আছে। নিজে লৈ ল'ব। আজি চাইছোহে, বেয়া নাপাব। আমি আজি ফাৰ্ষ্ট চাইছোহে। নাই, বিনা পাৰ্মিশ্যনটো আমি নবহাই। য'তে বহালেও দলদলি, দলচুৰি বহালেও আমি বহাই থাকোঁ, কিন্তু তাতে আমি বহি থাকোঁ, কিন্তু তাতে বহাই আছে, কিন্তু বিনা পাৰ্মিশ্যন তাতে নবহায়। আজি এনে টেষ্টিং কৰি চাইছোঁ আৰু মানুহ হয় নে নহয়। এইটো কাৰণে বহিছে না? অ, আজি টেষ্টিং কৰিয়ে চাইছোঁ, মানুহ হয় নে নহয়। হ'লেতো পাৰ্মিশ্যন লৈ পেলাই বহিম। বুলিয়ে ভাবি আছো মইতো। তুমি মিডিয়া পাৰ্চন হয়? হা? তুমি মিডিয়া পাৰ্চন হয়? অ, মিডিয়া। এইটো কাৰণে আমি বেয়া কথা কোৱা নাই, আমি মানে চাইছোহে আৰু না। যিটো মানুহ হয়, সেইটো আমি গৈ পেলাই পাৰ্মিশ্যন লৈ কিনে আহি বহিব পাৰিম বুলি এইটো আমি মানে আমি আমাৰ লগৰ এইবিলাক লগতে আমাৰ কমিটি এটা আছে না, এইটোৰ লগত আলোচনা কৰি পেলাই লাগিলে পাৰ্মিশ্যন লৈ পেলাই আমি বহিম বুলি ভাবিছো। এইটো খেলাও কমিটি বহে নেকি? অ, কমিটি থাকে। কমিটি থাকে মানে যদি আমি আমাৰ মানে আমি পাঁচজন বা ছয়জন গ্ৰুপ থাকে না, এইটো মানে আমাৰ নিজৰ কমিটিৰ লগতে। কোন কোন আছিলে নামটো? মানে এতিয়া নাই, বৰ্তমান এতিয়াতো মানুহতো নাই। মানে টেষ্টিং কৰি চাইছো এতিয়া। হয়, কমিটি আছে বুলি কৈছে আপুনি। মানে এতিয়া বহাই চাইছো। যদি হয়, খেল যদি হয়, কমিটি এটা আমি গঠন কৰি পেলাই, টকা পইচা যোগাৰ কৰি পেলাই আমি থানাতে পাৰ্মিশ্যন লৈ পেলাই আহি কিনে বহাম, এইটোৱে ভাবিছো। মানে এতিয়া টেষ্টিং কৰি চাইছো, কিন্তু নাই। মানুহজন অহা নাই, দুইজনে আমি বহাই আছো। নতুন নতুন দোস্ত। চব নতুন নতুন, আজিয়ে ফাৰ্ষ্ট টাইম চাই আছো। সুধিম নেকি? সুধিব পাৰে, আজি ফাৰ্ষ্ট বহাই চাইছিলে, এতিয়া বহাই আছে। ইয়াত ডিফু আছে। হা? অফিচাৰ ডিফু, ডিফু অফিচাৰ। ডিফু নহয়, এইটো বলাংপেৰ হয়। এতিয়া ফাৰ্ষ্ট এইটোৱে। আজি ফাৰ্ষ্ট। অচি ছাৰ কাৰণে সুধিব পাৰে। বাইদেউ, কোনে নাম? আজি বহাটো। বাইদেউ, কোনে নাম? ন। আজি ফাৰ্ষ্ট টাইম বহাই আছে আমি। আমি তেনেকে খেতি কৰা মানুহ নহয়, তেনেকে বহাটো নহয়। Tina longlo. Tina longlo. Tina longlo. বহাব হ'লে না, আপোনালোকে আমি যদি বহাব হয়, আপোনালোকে আহিলেও একো আপত্তি নাই, আমি আপোনালোকক মানা কৰা নাই। আপুনি যেতিয়া আহিব, কিবা এটা ওলাব, সেইটো আমি মানা কৰা নাই। আমি ফাৰ্ষ্ট টাইম, আমি ইনফৰমেশ্যন পাই থাকে মানে। হা? ইনফৰমেশ্যন পাই থাকে, সেইটো কাৰণে। আজি ইনফৰমেশ্যন পাইছে নাই? আজি ফাৰ্ষ্ট না? আজি ফাৰ্ষ্ট না? এই, কি মাৰিছে? আজি ফাৰ্ষ্ট টাইম। দলনি, দমচুৰি, ইফালেতো বহাই আছে সিহঁতে। News Desk Report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu birta arju-ik tha. Theso Ali KCS unit atum penta ingdeng 31 Zonal Karbi Youth Festival aphan kachesik kachedang pon. Diphu Lumding Road kacheleng atovar kilometers 3 pen kilometers 12 an Theso ajur KCS unit atum penta Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival Diphu Manja Zone Theso Ali KCS unit atum ta kachesik kachedang pon. Non kevangji Phre chiklo niphai 21 pen 24 an mate niphli apharman ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahavar tin along katalon ponji asonthotsi Diphu Manja Zone aro atum along ta unit tin pen chepate ponpo. Lasonsi Theso Ali KCS unit atum penta dode sangse pen Karbi ajutang jubat kachinghon ariso ejang atum pen kachepate dunji aphan pura chesik chedang ponbomlo puta Theso Ali KCS unit dun maiphu pen nangpachinidun. Bangso Theso Ali KCS unit lake pining asengkan pensi kachengsi aphong chepate dunpo puta Theso Ali KCS unit akonchungbang pen lamthe nangpachinidunthu. Lapen bangso unit kesengpon lake kadokave rong 30 aphai an parlopon. Halapu Theso Ali KCS unit dun maiphu pen nangpachinidun atengke bangso Theso Ali unit along keklem kedam dorde phophe bidi suri an ta Lumbajong MAC Johnny Timung akehai penta penang kerap pajirdunbomlo puta nangchethandun. Nelitum birta pachethang, media klembangphu kehai atum aphan kero pen akardom chipi-iklo, nanglitum dak nangkahumri-ik apot. Nelitum dak la University kacheleng atovar mate Lumding Road pusi pulo, dak kilometer 3 pen kilometer 12 an laso adak rong 30 bak doji. Laso angbong pensi nelitum la kethe keding atum pen chingvaisi isi la non Diphu Manja aro KCS unit pusi pulo. Nelitum a unit amen lake Theso Ali KCS unit pulo. La non ingdeng 31, non tarik 21 pen 24 an la Phre chiklo klo. Laso chiklo ahut nelitum kachepate dunji aphansi non ladak rehearsal mate kacharli asai nelitum dengponbomlo. Lasi Nelitum aphan ning nangpethedun akehai, Lumbajong MAC akehai Johnny Timung alangli tame dak nangcherapdun pen ning nangchepathedun. Kedamtang apor tame alangli kopima nelitum kenangji an abang ke alangli nangpi pajirdun bomlo. Lasi la-an sose la nelitum riso ejang atum aphan la ove kimi atum aphan la kengkam keme, tovar keme kejaponji aphan nelitum kabor-ipon lapen kethe ding atum tame lapu keme asai keklemponji aphan pu kacherap pensi nelitum pangchengpon bomlo. Ansose kacherap chitudunji aphan kethe keding atum tame nangcherap chitudun bomji pu nelitum ning kethe pensi nelitum asai abang klempon bomlo. Nangtum Lamangso unit pen lapining kechengsi kapulang ma, mate aphrang ta chepatedun bomlo lapen nangtum labangso kachepate kopipi asai si kachepatedunji ma, kopipi si dance ma, kopipi si kachepatedunji pulo nangtum. Nelitum ahokpet ke ladak Theso Ali KCS unit pu abang ke pining pensi nelitum kechengdun lang, kechengsi lang. Nelitum kedamtang apor tame kechengsi lang pusitame kedamtang apor Inglong kehai pu a-unit alongsi nelitum cherapdun bom. Tame la labangso dak abang ke riso ejang atum hala dak Inglong kehai adim nangkeledunde mate nangdun un-edet atumsi ongmunak titi amatsi nelitum labangso dak la kilometer 3 pen 12 laso dak ta isi a-unit dun nangji pu kamatha pensi nelitum seng-ikdetlo. Lapen pining abang ke nelitum kechengsi lang setame son 15 an kachepatedunji ason ke thik seta nelitum la son 15 an tame chesiklo, chepatedun theji aphan si chesikponlo. Nangtum maiphu pen konsung ma amen thanponji ma? Maiphu kehai pu alangli Kamsing Tisso lapen kongchunbang abang ke pu alangli Borsing Tisso. Karbi Anglong Diphu pen Prodip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu birta arju-ik tha. Nihang Press Club abitung atum pen Japralangso jutang aklam along asap sovet sitame sai kacherapdun. Patumi Phre chiklo niphai 11 arni Nihang Press Club atum pen chepatirpi ponsi non Zonal Karbi Youth Festival mate thek pen JKYF mate Riso Nimso Arong Aje aphan asap sovet sita sai kerapdun. Ahok, isi itum pudam me Zonal Karbi Youth Festival pulotangte aningkanvang ta talon bom vangbomlo. Lasonsi pining lethot sitame 2023 Phre chiklo niphai 21 pen 23 arni an Nihang Dhonsuri KCS Zone atum ahin pen arni hotponlo. Lasi riso ejak atum aning cheparong pen kidun kelang phisar phusar pen danglok penang an chetodun rinti titilo. Lasi pini pen sai amo do-an ta jutang aklam along chesik chedangponbomlo. Lasi non kevangji arong aje along aphan mesen nangji pu mathasi Nihang Press Club apherangke abitung atum pen sai dengdunsi kepangthir avarsai klemdunlo. Lapen anparta labang arong aje along ansose kepamesenji lapen mesen pen kepachunvekji aphan ta Vice President Augustine Rongphar ahin pen ta arnam ahirjume chohangpon athe aningkanvang ason ke me-et pen arong aje ketalon pen ansose Karbi solangdo arat aphan ahirjume lapen kapachethangji aphan sitame chiningripon. Aphrangsi Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan ilitum Nihang Press Club ahin pen kardom chipilo, kardom. Non nangkeleji Havar Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonponji aphan Phre chiklo 21 pen 23 ningkan 2023 apharman talonponpo. Lasi laso along nelitum Nihang Press Club ahin pen chepatirpiponsi pini ladak playground mate field along nelitum Nihang Press Club ahin pen asap sovet pusitame nelitum pangthirdun longlo, kam asap sovet sitame cherapdun longlo. Lasi nelitum Nihang Press Club kadokave klemrapet akorte atum aphan sitame neli ahin pen akero chipilo. Lapen ladak Nihang Dhonsuri KSS Zone atum aphan sitame aningkanvang ason thakthak mesen me-et pen ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen talonponpo pu patalonpon thekji aphan nelitum Nihang Press Club ahin pen arnam angno hirjume hangpidunlo. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time birta lapu-ansi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.